No co, będziemy rozmawiać o Mazurze, czy tak będzie zasłaniać się rękę tak? Wiesz, taki genialny pomysł wpadłem, że możemy pójść do tego baru, tam gdzie był lekko stronniczy. I tam po 4 kolejeczki, tylko niestety mają tam 40 wódeczki. Zrobić. I to kulturalnie. Nikt nas nie będzie ganiał, bo to w barze będziemy pić, sam nie wiem co to jest. I będziemy mogli normalnie, tylko niestety tam drogo piwo. I 40 chodzi po 7 zł. Co? A nie lepiej sobie kupić? Tak, to byłoby lepiej, ale jeżeli chcesz ze mną pić, to co, ja mam stawiać tylko? Rozumiem, że śledziec bym jadł, ale to, albo ty, jak to się mówi. Jakieś w rybę, tak, w rybę. W pierdzieliu. Ja bym musiał siedzieć na tarasie z własnym, bo ty nie lubisz zapachu ryb. Przeżyłabym. Co? Przeżyłabym. Ostatnio jak mówiliśmy, to nie chciałabyś przeżyć. I może dzisiaj, tak, po pierwsze, z matką dzisiaj musi pójść na Facebooka. Znowu się ubrała. Ta się nie śmieje? Śmieje się, no. Tylko musi przeżyć. To jest, no, musisz napisać do ilu kasy ten komp. Czy ma być zainstalowany, czy wy będziecie tylko... Ma być zainstalowany. Ma być oryginał. Dobrze, pobieramy oryginały. Nie będzie z torrentów kurwa ściągane żadnych, a w szczególności pornosy. Gry to kupujcie. 129 zł wydajcie, bo producenci... Tak, masz ładną nóżkę, tylko szczególnie jeszcze masz 35... Jak to się nazywa? Ta skala? 35... To nie są cale. Nie wiem jak na europejskie to się przelicza 45. Sam 35. Okej, kiedyś jak będzie się tak śmiała, to będzie... Nie, no, poszło. A wiesz ile będzie się później to odrastać? Musiałabyś tam pojechać do Międzylesia. 3 tygodnie? Czy by 3 szły? Nie, tak, wiem, uczysz się od mistrza. Mas. A, to na samym końcu powiedziałem właśnie, więc... Mazur tego nie obejrzy, chociaż jak na upartego to jest wrzucone na naszym gronie klasowym, czy tam tym, że jak Mazur zrobił filmik. To jest z mojego konta, że on mówi, że to usunąć. Więc na upartego by zobaczył te wszystkie filmiki, a ich jest chyba 161, zaraz sprawdzę. A ten jest najnowszy. I ten jest najnowszy. Na razie. I tak. To jest oczywiste, żeby zobaczył od najnowszego. Jakby patrzył od najnowszego, to by zobaczył. Mam, nie, wyświetlenie filmów. Ile mam ich? 164. Jeżeli bym codziennie nie robił, a dzisiaj mamy który? 5 czy 12? 12 dzisiaj. To by było 7, 14, 5. Czyli 29 filmików, to jakby się ogarnął to wszystko, co ja nakręciłem. Albo to były filmiki jakieś z gry, chociaż to cholernie długo się nagrywa. Chociaż robię ten plik, który jest z gry 10 minut, waży 8 giga i no nie wiem dlaczego światło. A, i stało się światło. Samokaz. Bo słońce zostało zasłonięte. I teraz co, normalnie możesz porozmawiać, czy tylko... Teraz nie podzielisz się z widzami YouTube'a. Będę kiedyś sławny. Jakiego? Tak. Tak, to jest publiczny filmik, więc każdy może to obejrzeć. To co? A oglądają? Nie. Tak. Nawet Ruscy mnie oglądali. Wow. Wow. Ile wyświetleń? 14. Na grę, która ma 6 lat. Dziękuję. Chyba zaraz ci gra o tron się. A nie oglądałeś oczywiście Czarna Wdowa nie śpi, bo pije energetyka. No już ci nagrałem. Nie oglądałeś tego?
Ty zrozumiesz, bo ktoś mi grozi, że czarna wdowa mnie zabije. O 10:23. No i jak widać 3 dni później żyje. Cały i Kto ci zdrowy. groził? Że tam jak nie wyśle wiadomości, to wiadomo, to było coś jak Łańcuszki. łańcuszki dobrej woli. Ale dobra, kończę, bo zaraz będę. Już, bo będzie musiała odpisać do Mazura. Dobra.